Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, "Inna sil'atallahi ghaliya, ala inna sil'atallahi al-jannah." Allar saman monga, Allar saman óiye de jonnot. Tóile jonnot beci monga. Ziyánore asanir sáte no fa, hossa no fa. Hé monga jonnot yíanore añára saidde óile añárattu jan, mal, aramiyot, cóuk, moza, gúm, iín kessú kurbani diyóre gorá foribó sunnoti zibon. Keén emtehánot félaiye en hoilé, zibá añára ehón Buddhism hoi, hítarar zibá founder asé, Goutam Buddha, zibáre Bormá ókkole Gótama Peya buli hoó, híbare tará endilla tuli félaiye dé, híbare Peya buli hoó, yáni God en hoó. The same thing, Christianity maze zai sai añára, yáni Nasara maze zetará Isa alaihis salatu wassalamore Son of God buli hoó. Héndilla Sikhism maze zai sai, Sikhismore, yáni Sikh dormo. Sikh dormore ze foundation diye híba óiye de ki Guru Nanak. Hítara Guru Nanakore endilla tuli félaiye de, zibáre uggúa insaniyot ba uggúa leaderor tobka no raké, zibár ehón ebadot gore, zibáre tará sob musibot dhaha. Even Shia, Islam maze ze uggúa Shia hoiyóre firka asé, Shia maze udda Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu adde Hozorot Hasan Husain, yá bade Ahle Baitore endilla gorí tuli félaiye de, hítara e Ahle Baitor manúic itaráre kobi kaba Allah Taalar tobkar maze raké. Itará honótte foitto sailé, "Ya Allah" no hoó, "Ya Husain" hoó de. Honó musibot óile, "Ya Husain, ya Husain, ya Husain" hoó de. Héndilla zedún firka ókkol asé, fottí firkar maze endilla ekkán mesal asé, ziyán niki hítara hítarar leaderore ze mortoba diya foitto, mortoba yíanor no diyóre, yíattún aró bec tuli félaiye de, héndilla mesal ókkol beci asé. Hétolla Allah Taalaye zedún firka asé, fottí firkare ci ziyánor emtehánor maze félaiye. The same thing, añárar Islamor maze, añárattu zibá sunna asé, yáni sunni zetará hoór, hítarar maze foijjonto kessú maincé Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore en tula tuli félaiye de, ze mortoba niki híbare Allah Taalaye diye, mortoba yíanottún aró tuli félaiye, ar kessú maincé híbar mortoba zeddúr Allah Taalaye diye, yíattún aró lamai félaiye. Kessú maincé mortobattún aró tuli félaiye de, yíanore hoó de gulu, híbar mortoba zeddúr accíl yíattún aró lamai félon, yían óiye de ki jafa. Te Rosulullah sallallahu alaihi wasallame nize yó mana goijjé. Kiyólla híin híbaye zainto de hétolla. "لا تطروني كما أطرت النصارى ابن مريم." Tuáñra añár hókkor maze eddúr mubalaga no goijjó de ki, eddúr barai no goijjó de ki, zendilla niki Nasara ókkole Mariyam alaihas salatu wassalamor fua loiyóre goijjé. Yáni Isa alaihissalam loi. Kiyólla Isa alaihis salatu wassalamore tará Son of God hoó félaiye. Yáni híbare divinity diye, uluhiyot diye, Allah Taalar hók diye híbare, Isa alaihis salatu wassalamore Allah Taalar fua buli hoiye. Toi hítara Isa alaihissalamore uggúa rosul hoódde ze mortoba accíl, mortobattún aró tuli félaiye. E héndilla ekkán ciz ummote Muhammadiyar maze óibo de yián Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottú zana accíl de hétolla, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame yó keén hoiye, "لا تطروني كما أطرت النصارى ابن مريم." Añáre uddúr tuáñra tuli no félaiyo zeddúr Nasara ókkole Moriyomor fuare tuli félaiye, alaihimus salatu wassalam. Hétolla añárattú yó Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ki monzila asé de, yiánore zana foribó. Toi yiánore zanibálla sailé duwa lofzo. Ze dunuwa lofzó añára kolmar maze hoó, "وأشهد أن محمدا عبده ورسوله." Duwa lofzó. عبده ورسوله. E duwa lofzór bútore Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor mortaba. Toi abdun mani ki? Abdun mani bonda. Rosul mani rosul. Tóile Allah Taala ye Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore ze ekkán mortaba diye, yián óilde ki bonda de rosul, e diniyanor mortaba. Oke, tóile bonda mani ki? Bonda mani híba uggwá bocor, híbare, híbattu hána há foijje, ódode mar feçottu óiye, ma asé, baf asé, biya goijje, ziín añárar insani zindigi, human life ziín goijjí, híin ódode híbattu goijje, gorá foijje. Héndilla híbaye fuáñti fuáñti Allah Taalar ebadot ó goijje. Bolke Rosulullah sallallahu alaihi wasallame zedún ummot asé, ummotor bútore honikkaye héndilla gorí no faribó, héddur ebadot Rosulullah sallallahu alaihi wasallame goijje. Yahá tok ke ebadot goitte goitte zeéñtte híbar théng fuli zaito goi, híbare híbar bibiye keén hoito, "Ya Rosulullah, tuáñr agor adde guná maf ói giyé de no né, tuñí engori kiyólla duk gorór?" Toi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam keén hoito, "أفلا أكون عبدا شكورا؟" Añí uggwá cúkur guzar bonda no óiyum né? Allah Taala añáre en ekkán mortaba diye. Hétolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallam uggwá bonda, Allar bonda accíl. Allar bonda hoilé ódode háfiya gorá foijje, yá bade mar feçottu óiye, biya goijje, insani zindigi accíl, insan hísafe, ar híbattu nizottú yó Allare razi goríbolla Allah Taalar ebadot gorá foijje. Yián ek said. Ar ek saidottu híba añára tuáñrar dhoil uggwá normal insan no, mortaba hísafe sailé mortaba beci. Yián óilde ki rosulor mortaba. Rosulor mortaba de bana rosul de no, bolke ashraful anbiya, ashraful makhlukat. Zedún duniyar maze makhlukat asé, iín bekkúnottún aró afzol, betor. Yá bade zedún nobi ókkol asé, e nobi ókkol bekkúnottún aró betor, héndilla uggwá nobi. Tóile ehón abdo hísafe sailé, Allah Taalar bonda hísafe sailé, ashraful makhlukat. Duniyar maze zedún makhluk ókkol asé, e makhluk iín bekkúnottún aró bála, rosul hísafe, yani mortaba hísafe sailé, híba afdolul anbiya, ashraful anbiya, zedún nobi anbiya ókkol accíl, bekkúnottún aró behétor mortaba baicca. Toi e diniyanottu Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor mortabare añárattu raká foribó de hámica e diniyanor maze. Abdo adde rosul, abdun mani bonda. Tóile añára Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore divinity di no faijjum, uluhiyot di no faijjum, Allah Taalar hók di no faijjum. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam nize foijjonto Allah Taalare razi goríbolla ebadot goijje. Tóile Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore Allah Taalar hók don mani ki? Híbattu hono cizor sowal goron, yátoba duniyar maze hono ciz ehónot giyar maze híbar hókum loi soler, yátoba híbar tokdir loi soler, héndilla buliyóre biccác goron, yátoba híbare hono cómot musibotor maze dhakon, híbattu honókkan nofa nuksanor acá ummed goron, e yián óilde ki Allar hók híbare don. Híbare hétolla Allar hók di no faribó de, di no dibolla Allah Taalaye híbare bonda hoiyóre ekkán sifot diye de.